Tere! Mina olen siis Tiinalis. Mina olen Eda. Ja me oleme sellisest algatusest nagu ruumiringlus, kus me uurime ruumide vahekasutust. Ja et siis Irsil oleks süda rahul, siis esimese minuti jooksul ma ütlen ära põhipointid, mis see vahekasutus on. See on siis ruumi aktiveerimine või kasutamine sellisel ajal, kui ruum muidu oleks tühi. Ehk et kui see planeeritud kasutus on sealt välja kolinud ja võib-olla tuleviku kasutus ei ole veel sisse kolinud. Ja see kasutus võib olla planeeritud funktsioonist erinev. Ehk et ja tihti võiks olla need tingimused veidi nõrgemad. Ja tihti võib vahekasutusest välja kolinud nagu püsiv kasutus. Ja vahekasutus meie kui arhitektid meie jaoks on kuidagi iseenesest mõistetav, aga kui me eelmisel suvel korraldasime Paides arvamusfestivalil näituse, kus me siis koristasime ära ühe seaduse tühja hoone pööningu ja tegime seal näituse, kus me tutvustasime seda teemat, siis me saime väga palju tagasisidet inimestelt stiilis, et ohoo, vau, me polegi mõelnud, et ruume saab ajutiselt kasutada või et see on nagu variant või et see on nagu et mõeldakse, et arhitektuur on midagi igavest ja püsivalt, aga tegelikult see on kõik kogu aeg muutumises. Et kindlasti siin on üks valik nüüd erinevaid sellised tühjad seisvaid hooneid või neid seisukordi ja asukohti, et on kas tühjad krundid või varemed ja see ajaline kasutus ka kindlasti on erinev, et võib-olla siin sellike väike ajagraafik, et meie seda vahekasutust näemegi siis selle päris funktsiooni, milleks see hoone näiteks ehitati, et elamu ja siis millegi tulevase vahepealse olukorrana. Ja see ajutisus kindlasti võib olla väga erineva pikkusega, et me saame rääkida siin ka sellest, et ajutine võib olla kas kuu või kaks, aga see võib aastate pikkuseks selliseks pausiks kujuneda. Ja kindlasti, kui me nüüd räägime vahekasutusest või sellest, et mis moodi ja mida sinna ajutiselt siis võiks teha, et see kindlasti oleneb sellest kontekstist, et kui suur või väike see koht on, kui suur või väike see maja on või kus ta siis asub, et kas ta asub linnas, linna ääres või hoopis kuskil külas metsaserval, et kindlasti need kasutusvõimalused ja kasutajad on nendes paikades erinevad. Ja siin on nüüd selline väikene ülevaade sellest, mida me siiani oleme nagu kategoriseerinud võimalusi vahekasutuseks. Et näiteks kindlasti on erinevad ladustamisviisid võimalikud, et Tallinnas kindlasti on selline probleem nagu autode parklad, mida tihti peale rakendatakse kui kõige kasumlikum viis ühte tühja krunti ära kasutada. Aga kindlasti väga positiivne alati on igasugused kultuurisündmused ja me kindlasti oleme kõik käinud erinevatel suve teatri etendustel kuskil huvitavates kohtades, paikades, näiteks ka Tapa raudtee, mis seisab muidu tühjana, et seal suviti tegutseb raamteater. Aga palju on maailmas näiteid ka igasugusest linnaaiandusest või üldse rohealade ja sellise kultuuride kasvatamisest linnas, kohtades siis, kus parasegu mõnda hoonet ei ole enam. Ja loomulikult igasugune vabaaja veetmisviis, et kas laste mänguväljakud, spordiväljakud, et neid on ka suhteliselt kerge ja lihtne rajada ja ajutiselt väga efektiivne ja atraktiivne tegevus. Ja võib-olla veel üks versioon, mida saab ka ajutise tegevusena käsitleda, on elamine, et me niikuni elujooksul vahetame oma elukohti, aga ka siis igasugused põgenikelaagrid ja lihtsalt telkimine ja ringirändamine kui ajutine elamisviis. Ja siis ettevõtlus igasugune, et
kas kohvikud, rood, et tegelikult saab mõelda ka, et suveks linnaruumist kuskil tõesti väike linna kolida oma väikse ettevõttega ja miks mitte aktiveerida mõnda tühja ruumi niipidi. Ja meie kui arhitektid siis oleme lähtunud sellest vahekasutusest, sellest just kui millestki mille keskmise ruum, aga ruum ei ole ruumi pärast, vaid tegelikult oluline on ikkagi need kasutajad ja need erinevad tegelased selle ümber. Et siis tühja ruumi puhul näiteks või ajutise kasutuse puhul siis omanik ja kasutaja või kogukond, kes siis võiks sellest kasu saada ja siis aktivist või tegevus, mis sinna tuleks. Ja siis nende kõigi vahel on siis erinevad seosed või lepingud või suhted, et ja siin on ka üks slaid, mis kui me oleme kirja pannud mingid märksõnad, mis et see aktiveerimine võib tulla erinevalt poolt, et see võib tulla rohujuure tasandilt, see võib tulla omavalitsuse tasandilt, see võib olla ärilisel eesmärgil ja samas erinevas vormis, et see mingi määruse või strateegia tegemisel või siis mingite eritingimuste rajamise tagajärjel või siis kas või talgute tegemises korras. Ja tühjade ruumide puhul on lihtne välja tuua selle negatiivsed pooled või probleemid. See on ohtlik ebaturvaline, see broken window effect, ehk siis kui kuskil on miski maha jäetud, siis see süvendab sellist hoolimatud suhtumist, sotsiaalsed probleemid ja majanduslikud kulud, mis selle hoonega kaasnevad. Ja samas meie oleme sellised optimistid, et tahaks näha tühjades ruumides siiski eeliseid ja võimalusi. Et selles tühjas ruumis võib olla platform, kus algatada diskussiooni kogukonnas ajutise ruumikasutusega. Ajutine ruumikasutus võimaldab katsetada erinevaid ideid, mida võib-olla 50 aastaks julgeks planeerida esialgu. Siis samas saab säilitada olemasolevat ruumikiindumust, kasutada tähendusega kohta, parandatakse ruumi olukorda üldjuhul ja positiivne mõju ümbrusele kogukonnale, elimineerides need probleemid või vähendades neid. Ja, aga samas me, jah, et on probleemid, aga samas nendes hoonetes võib näha potentsiaale ja võib-olla tänase loengu kontekstis me küsiksime, et potentsiaalid või mingi atraktiivsus, et kes seda atraktiivsust nagu peaks nägema. Ja siis ma, kui ma rääksin, et on erinevad küljed, kes seda võiks näha ja võib-olla tihti väikestes kohtades on see tendents või ka üldse, et ise ei näe mingid asju nii nagu teised väljastulijad. Ja näiteks täpselt aasta tagasi modereerisime meie välkloengud Evega, kus siis me rääksime ruumist ja taassünnist ning siis Narva linna arhitekt, meedik, arborist, kunstnik, polümeri, kultuuritehase algataja. Et nemad andsid meile väga värskeid ideid. Et võib-olla see on natuke ka see, mida Hirsch siin teeb, et toob siia Valka nagu välist ja värsket verd segab seda selle kohaliku kasutajaga, et siit saaks mingid huvitavad ideed tekkida. Siis võib-olla meie enda sõike väike väljaspoolt tuli ja kogemus oli 2 aastat aga siin Arvas, kus me ka hästi ajutiselt ja 9 õhtuks aktiveerisime ühe valgusinstallatsiooniga Narvas asuva vana ühiselamu ja sealt ka saime niisugust positiivset vastukaja ja inimestele näidata, et tegelikult on nendes varemetes alati mingit potentsiaali ja kui seda nagu välja valgustada, siis ka kohalik inimene võib-olla hakkab seda kohta mitte enam selle negatiivse pilguga vaatama, vaid ta ehk hakkab ka uskuma, et võib-olla tõesti seal midagi võiks muud ka sündida. Ja nüüd mõned näited võib-olla veel kiirelt, et üks viis, kuidas näiteks Riias tühjesid hooneid
on aktiveeritud, on selline ühendus nagu Friiriga, kes siis väga tugevalt kogukonna põhiselt katsub siis erinevaid tühja hooneid aktiveerida. Ja nende selline agenda on selles mõttes huvitav, et nad ongi just kui arendajad, kes siis toovad kasu esiteks omanikule läbi selle, et leiavad sinna kasutajad tühja hoonesse, aitavad omanikel siis suhelda omavalitsusega ehk Riia linnaga, kes siis vastasel juhul teeb meile päris kopsakaid trahve, kuna Riia linn on teatavasti kesklinn on UNESCO pärandi kaitseal ja seal on väga kõrged nõuded hoonete ka renoveerimisele. Ja juhul, kui siis hoone omanik ei suuda seda korras hoida, et siis ta peab kopsakaid summasid välja käima, et siis see üks viis, just mida Friiriga siis pakub, on see, et minimaalse üürirahaga siis leitakse kasutajad, kes seda hoonet ikkagi korras hoiavad ja vastutasuks siis need kasutajad, kes saavad väga madala hinnaga endale väga ilusaid ja huvitavaid ruume rentida, peavad siis kogukonnale ka midagi vastu pakkuma oma tegevusega. Ja praegu näiteks on neil käsil siis üks Tallinna tänaval asuv kvartali aktiveerimine, mida nad kavatsevad 2018-2020 kogukonna põhiselt aktiveerida ja neil on käimus selline ideekorje, et kui sul näiteks oma mingisuguse ettevõtte või loometegevusega soovid sinna pinda rendida, et siis sa pead ennast üles andma ja ütlema, et kuidas sa soovid sellele kogukonnale kasulik olla. See on üleskutse, et kõigi tahab Riias midagi teha, siis seal on ruum. Ja kui Riias see Priiriga on justkui sükka agent või vahendaja, siis Eestist üks näide, kus ei olnud vahendajad, vaid näiteks Raba viis ekstreemspordi keskus Pärnus, mis rajati vanasse ujulasse, et sealt tuli initsiatiiv puhtalt kasutajatelt, et need noored, kes leidsid, et neil ei ole talvel kohta, kus rulatada ja tõuksitada ja ratatada ja mis iganes tegevused need veel on, siis nad koos linna abiga suutsid jõuda sellele, et sinna vanasse ujulasse rajati spordikeskus ja see oli osa Pärnu linna sellest kaasava eelarve programmist, kus siis elanikud said hääletada, et millisesse valdkonda seda suunata. Võib-olla lõpetuseks ütlekski, et kõige olulisem on ilmselt jah, nagu leida üles need noored, kes linnas kindlasti tulevikus kõige rohkem peaksid siia jääma ja siia tahtma midagi teha, et nendelt kõigevalt küsidagi, et mis on nende soovid ja unelmad, kuidas nad Valga linna võib-olla näeksid. Ja, aitäh! Kirsi, kuidas ajakongas olete rõõmus! Ma küsin, kuidas on selle vahekasutusega olnud teil kogemus, et meie kliimas, kus meil on külm ja pime, et selles mõttes ma saan aru, et need hooned tihti peale ei ole ju elektriühendusega ega ei ole ka neid kütnud või ei tohikski neid kohe kütnuda. Ma saan aru, et see on ainult üks ilus suveprojekt, kuhu te peate kohale elektrigeneraatorid ja teil on lihtsalt lõbus. Jah, see on ka seda, et see on lihtsalt lõbus. Suvine lühiajaline. Kuidas annaksite nõu vahekasutust aasta ringselt rakendada? Nagu me ütlesime, siis tihti see ühekordne või lühiajaline kasutus võib üldse luua kogukonnas või ühiskonnas mõtte, et ahaa, seda ruumi saakski niimoodi kasutada, et sealt võiks kasvada välja pikaajalisem kasutus, aga siis see tõesti nõuab suuremaid investeeringuid. Ja see kindlasti olenebki ka selle hoonesid olukorrast, et loomulikult päris varemeisse ei saa mõelda midagi sooja talvel, aga samas kui on hooneid, mis tegelikult on lihtsalt tühjad, aga kogu
tehnosüsteem on ikkagi veel korras ja tarvitatav, siis seal kindlasti saab ajutise kasutusega päris palju probleeme või seda edasist lagunemist kindlasti nagu peatada. Aitäh! Aga see sõna või see väljend on uus, aga tegevus on olnud Valgas kogu aeg. Enamus hooneid on olnud vahekasutuses. Ka Valga südalinn on olnud enamus osast alkohoolikute käes, koerakasvatajate käes ja kõik on nad tulnud kenasti toime. Hävitades muidugi muinsust, aga selle nimi on vahekasutus. Nüüd me teame. Ma rääkisin Margus Malagus, kes Kesklinnas omab juba... Tegeleb vahekasutusega. Mitu on, et jah, reaalselt tegeleb selle igas. Ma suur tänu sul. Aga võib-olla liigume siis edasi.